Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Banjarmasin menjadi satu-satunya kota tertinggi kasus pemutusan hubungan kerja di Kalimantan Selatan. Dari data nang dikeluarkan Dinas Koperasi, UMK wan Tenaga Kerja sampai Desember 2022, ada sebanyak 717 kasus PHK. Rata-rata PHK terjadi lantaran pemutusan hubungan kerja dari perusahaan, pengunduran diri, serta terjadinya karyawan nang memasuki masa pensiun. Banjarmasin menjadi satu-satunya kota tertinggi kasus pemutusan hubungan kerja atau PHK di Kalimantan Selatan dari data yang dikeluarkan Dinas Koperasi, UMK wan Tenaga Kerja sampai Desember 2022, ada sebanyak 717 kasus PHK. Kepala Dinas Koperasi, UMK wan Tenaga Kerja Banjarmasin Muhammad Isa Ansari, wayah takuni Prima TV baisukan Kamis, 15 Desember 2022, mengakui bila kasus PHK tahun 2022 memang sangat tinggi jika dibandingkan data PHK sepanjang tahun 2021 nang hanya 400 kasus. Rata-rata PHK terjadi lantaran pemutusan hubungan kerja dari perusahaan, pengunduran diri dari perusahaan nang bersangkutan, serta terjadinya karyawan nang memasuki masa pensiun. Menurut Muhammad Isa Ansari, alasan adanya PHK di setiap perusahaan itu rata-rata mengalami penurunan produksi nang kada maksimal, khususnya nang paling banyak terjadi pada perusahaan-perusahaan nang bergerak di bidang ekspor. Menanggulangi banyaknya pengangguran, maka Dinas Koperasi, UMK wan Tenaga Kerja Banjarmasin, ujar Muhammad Isa Ansari, telah melakukan berbagai upaya, salah satunya memberikan pelatihan-pelatihan di bidang kuliner, mekanik kendaraan, wan pengusaha sablon bagi nang terkena PHK sepanjang tahun 2022. Sampai bulan Desember itu ada 717 kasus PHK dengan 60 kasus penyelesaian melalui tripartit di Dinas Koperasi Tenaga Kerja. Kemudian ada 657 penyelesaian melalui perusahaan. Ya, perusahaan. Jadi PHK ini terdiri dari karena ada yang di-PHK sendiri karena pensiun, kemudian ada yang habis kontrak dan mengundurkan diri. Jadi mereka terpaksa mem-PHK beberapa karyawannya karena kegiatan usaha atau kegiatan produksi perusahaan mengalami kemunduran sehingga ada juga mengalami PHK. Ini yang paling banyak terjadi, khususnya berkenaan dengan perusahaan yang ekspor. Kemudian dari dinas kita ada juga memang yang korban PHK kita lakukan pelatihan. Pelatihan sesuai kompetensi yang dia inginkan. Ada juga yang bisa diikutkan di beberapa kegiatan perusahaan-perusahaan lain.